Йгьтаразым, йшуфуанща, Федор, бутерброд. Атубара хъахьла йаквуцӏатӏ, йара ацӏахьала йаъазлара атахъыпӏ. Ауаса рыцӏа йхъахьитӏ. Уара укъвыда йгӏасыхьыз, шванща Федору? Сара хӏдзы йту зымгӏва здыритӏ, атдзы акӏв сбзазитӏ, зымгӏва збитӏ. Цуг Матроскингьи шсыпхьауам, ддзахьызпӏ ауи. Ауаса уыздзакӏв дырчӏаджьитӏта съабзазуш гьсымырхым. Анща Федор, уара йтаразым бутербродта закӏзаджвыкӏызма йуымаз? Хӏпны ужвыгьи йсымапӏ. Йутахъызтын, са усыцбзаза. Уан сгӏаджвылцу. О, угьгӏаджвылцушым, саба дгӏаухъыжвгӏуштӏ. Сымгӏващузтын цгвфгӏвыкӏ хӏитӏ. Анща Федор зджьара цгвыкӏ гӏайырхӏвхӏвама схӏвитӏ. Ачӏвыйа щта, цгвыкӏ закӏыла йгьхӏызарархушым. Уа йгьуызарархушым, са йсызарархуштӏ. Уара уазхъвыц, йачӏвыйа ацгвы сабапрата йалу? Сабапра аламкӏва йзамуайа? Ари блым йкӏыду сурат сабапрата йалайа? Ари блым йкӏыду сурат сабапра ду алапӏ, ауи або йакӏынхӏара хънагӏвитӏ. Йауыпӏ щта, ацгвгьи сабапра алазлуштӏ. Ауи хӏвынап гӏанакӏуаш. Хӏара хӏвынап гьхӏымам. Ахӏ, йхӏырхӏапӏ. Щта уцгвы уара бзи йубузтын, йгӏалх, йа ауи, йа сара. Йауыпӏ, йауыпӏ. Сара бара бгӏалсхитӏ. Бара сынцӏра шабгу быздыритӏ. Ари ацгвы йапхъахауата йызбитӏ. Зымгӏва рацкӏыс бзидздза йызбауа сани саби. Швабыж бзи швызбитӏ, ауаса бсхӏаушвхӏаквагьи бзи йызбитӏ. Йалкӏгӏата ацгвква? Щта, швара ауат сымазла гьыжвуам. Аугӏалцӏла акыт сцахитӏ. Ауаъа сбзазуштӏ. Швара швпа анща Федор. Ацгвгьи. Швымш бзита, сшвыцбзазаны сташвмахума? Сара швымлыкв схчалуштӏ. Йтахъазгьима, хӏаргьи бзазарта гьхӏымам. Сквшыкӏ анцӏра ухӏызнайх, хӏара млыкв анхӏырхӏара. Зны уашӏас, Матроскин. Лабзиажвгьи гьйымзарархатӏ. Ауи ацкӏысгьи акыт зымцара азна йхӏырдыртӏ. Йапӏ, йапӏ, сара тдзыкӏ швсырбуштӏ, ауи заджвгьи дгьбзазум. Йызчвкваз акъала йцахтӏ. Атдзы хӏаквалачпума? О, апещ азбжакӏитӏ. Щта, сшвыцбзазаны сташвахума, момкӏва сквшыкӏ анцӏра сгӏахъынхӏвыхырма? Унахӏахвитӏ, унахӏахвитӏ, хгӏвыла рыцӏа йагъьпӏ. Уыхьыз ачӏвыйа? Шарик! Ауаса лагӏамстаква сыгьрыуам. Сара анща Федор, ацгвы Матроскин. Дзахьызпӏ ауи. Швабыж йсгвапапӏ. Згӏвадахатӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Ачкӏвын, уа уызчӏвуда, хӏкыт ушпатанагауа? Заджвгьи сгьичӏвым, схъа сачӏвахпӏ. Сачӏвдзапӏ, акъала сгӏатыцӏтӏ сара. Ауи апш кӏара гьаъам, асабиква рхъазы йбзазауата. Асабиква заджвы йчӏвызлара атахъыпӏ. Йшпа йшаъам? Йгӏауахвырквын, сара заджвгьи йчӏвымскӏва схъа сачӏвыхпӏ. Саргьи йара ауи акӏвпӏ. Уара йара ауи аъара зынкъвуцауайа? Амилиция уынхума? Мамо, амилиция гьакӏвым. Апочта сынхитӏ. Спочтальон Печкинпӏ. Зымгӏва здырра атахъыпӏ, швсальам швъаква швызгӏазгарныс ахъазла. Йгӏауахвырквын, уара ачӏвыйа йгӏацӏугӏвуш? Мурзилка гӏацӏузгӏуштӏ. Сара шварацра хъазла закӏы. Сара закӏгьи. Сара ахча гьсрыдзушым. Щарда хӏбзазушма йара хшытӏ. Ауи ахъаз хӏпсуаштӏ. Швыкӏ хвара атахъыпӏ. Йауашын. Ауаса ахча абагӏагваш? Сырчӏвыта йхӏахвырма агвлачваква рпны? Йшпарахӏтхуаш? Йрытхра гьатахъымма? Гъвшыта йрыхӏтхлуштӏ. Ахща ауат йрыртхуазтын, ажва згӏагвалахйа? Щта закӏ хӏшварыци? Йаманйа? Йгьхӏтахъыхым закӏы. Йхӏтахъыхым закӏы хӏтира ахъазла апхъапхъа йхӏхвара атахъыпӏ, хӏара ахча гьхӏымам. Шарик, ухӏтирма схӏвитӏ йара. Йшпакӏву сшутиуаш? Заджвгьи дгьхӏтиуашым. Щта цӏапшгӏара хӏцуш. Ура! Ачӏвыйа ауи ззырхӏвауа? Сара схъа йшпазымцари щта ацӏарта? Абар ужвы ужвыгьи хӏхвгӏуштӏ, ауатрагьи хӏгьалалхуашым. Абазар хӏхвгӏа, ауаштӏ ужвы. Атквангьи. Ажьы аткван йхвгӏара атахъыпӏ. Йауа. Рыцӏа бгӏвы щарда алапӏ. Ура! Щта ацӏарта! Йгӏасытх! Йгӏасытх! Йгӏасытх хӏва йзырхӏвада? Угӏаскӏыма? Ари ацӏис акӏвымха сабаза сом агъычтӏ. Ауи аполиклиника йрытра атахъыпӏ, рхъвыхра алырчпарныс. Йгьауашым аполиклиника йрыт, хӏара ауи хӏырбзихахта йчважвауата йгӏабжьуштӏ. Ачӏвыйа ауи швшвындыкъвара йту? Хъвархъвшвара хӏаъан, йалургама? Йшпалумыргуш? Ачӏвыйа ауи гӏасгвнымгӏвахыз? Ачемодан нарахвта йымцузма йара? Уара уакӏвпӏ йызльажьу, зымгӏва йцӏуамца дуыршвыкьтӏ. Ауи апсгӏа уышвхӏаквагьи бзи йбитӏ, йаргьи сгвы дацджвыквылтӏ. Аунагӏва апны лагьи, цыгвгьи, датшагьи машоквкӏ азна кӏара лахъвгӏара тшыкъачӏвахтӏ. Ауи агӏан асабиквагьи ыдзуашым. Ауи агӏан ани аби ыдзуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи сара нхарта швабыж сгӏапситӏ. Къару гьсымам телевизор анадзара сапшырныс. Ауатква гӏасаумхӏвата хӏпа дшгӏахӏаухуаш уазхъвыц. Абазашта газет даквцӏра атахъыпӏ. Чкӏвынкӏ дыдзтӏ, йыхьыз анща Федор, йыура метркӏи щрыхькӏи, аджвырагӏв дгӏарухуазтын йхӏшвырдырх. Эх, ахъазаца йхӏырчума схӏвитӏ. Сабапракӏ гӏанагратӏ. Йхӏвастӏ, дыздауи, дыздауи. Йхӏвастӏ, дыздауи, дыздауи, дыздауи. Ачӏвыйа, йучпуш гьумаума? Ауи ацкӏысгьи уарадкӏ рухӏванда йауысакӏ. Уарад саргьи сзыхӏвитӏ, сабапрагьи гьалам. Ауи уырхӏвауазла сабапйа? Ари акӏвпӏ. Ачӏвыйа? Гӏвымакӏ дгӏайырквын хӏара хӏаъамкӏва. Щта? Ашв дгӏасуа далагарквын акъанджь азцӏуштӏ, дыздауи. Йгӏайыз заджв дгӏаджьащуштӏ, закӏгьи гьигъычуашым. Йалургама? Дыздауи! Дыздауи! Ура! Йгӏачважватӏ! Са сакӏвпӏ, апочтальон Печкин, гӏвыракӏ швызгӏазгтӏ швычкӏвын йыхъаз. Дальтӏауи? Са сакӏвпӏ, апочтальон Печкин, гӏвыракӏ швызгӏазгтӏ швычкӏвын йыхъаз. Дальтӏауи? Дыздахана! Са сакӏвпӏ, апочтальон Печкин, гӏвыракӏ швызгӏазгтӏ швычкӏвын йыхъаз. Дальтӏауи? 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 Са сакӏвпӏ, апочтальон Печкин, гӏвыракӏ швызгӏазгтӏ швычкӏвын йыхъаз. Чкӏвынкӏ дыдзтӏ, лахврышкӏ, йыура метркӏи щрикӏгьи дгӏазриквуаз йзыпшгӏитӏ. Дгӏазаухуа согӏата лисипет йквнадыргуштӏ. Угвумрыдзнамща, Федор, мачӏма уа йуаквпшу ачкӏвынчва? Йгьмачӏымзапӏ, ауаса лисипет зымгӏвагьи рыхъазла йгьыршум. Ужвы сара сшвычкӏвын йыура сшвуштӏ. Сара сани саби бзита сбзазитӏ, уызгӏвымсхуашта зымгӏва сымапӏ. Уа!